Et bonjour à tous, bonjour à toutes. Aujourd'hui, on continue notre let's play de Genshin Impact. Allez, on va essayer d'avancer un petit peu au niveau de l'histoire, au niveau de nos quêtes. On était là, quand on monte la lune. Quand on montre la lune, pardon. Allez, on va aller voir Zhongli. Enfin, on a déjà vu Zhongli. Toc, carte. Et c'est par là, c'est juste à côté. Un petit épée. Bon, j'ai boosté encore un peu mes personnages. Je fais mes quêtes journées tranquillement. Je filme pas tout, évidemment. Parce qu'il y en a des choses à faire. Okyak-san, Kaisui-kou-e yōkoso. 天然石で運試ししてみませんか?安くて面白い。その上、人儲けできるかもしれませんよ。天然石?いらないよ。オイラたちは。なんて言ったの?よどまり石。品質は少なくとも、食商級のものが必要だ。食商級のよどまり石? 観光客ではなかったのですね。失礼します。こちらはいかがですか?海水港は老舗ですからね。この品質をご覧ください。まさに元王帝君の贈り物ですぞ。安心して。この淀丸石、3つとも確かに綺麗だ。貴重なものに間違いないだろうな。でも、どう選べばいいんだ? 俺が決めるのか。いいだろう。俺が決めて良いのなら答えは簡単だ。お、答えは?全部もらうぞ。ありがとうございます。さすがお客様。あ、c'est pas bête hein. Un dans l'autre, ça a du sens. モラ。確かに。その問題は考えてなかった。俺のミスだ。はあ。買い物するならモラのことを考えろよな。何事もモラを考えなければならないなら、何事もモラに縛られることになる。あ?モラは生まれながらに貨幣だが、貨幣は生まれながらにモラではない。 節約が必要ないほど、お金を持ってるのか。動揺することはない。たとえモラに縛られても、制限された状況で問題を解決する方法はある。ヨドマリ石品質の鑑定は、確かに厄介だ。鉱石の品質に関わらず、その状態や色つや、内部の模様に大した差は生まれないからな。 ヨドマリ石は器具によって成形された後に、その品質の良し悪しが分かってくる。後になって店主に文句をつけても、お客さんの使った器具が良くなかった、火のコントロールが悪かったなどの理由でごまかされるのがよくある手だ。危なかった。こういうのに騙されやすいんだよな。しかし、正しい鑑定方法はちゃんとある。 知識があれば目利きは可能だ。人の指を持って月を指し、持って惑い物に示すに、惑い物は指を見て月を見ず。どういう意味だ?指で月を指すと、賢い人は月を指していることを理解するが、そうでない人は指を見て月を見ないという意味だ。模様、外面、これらは指だ。 ヨドマリ石は
夜間の照明に使用される奇跡で、輝度の大事さこそが月となる。上質なヨドマリ石は炎元素と相性がいい。Et oui, quand je regarde Demon's Soul, je vois la PS5. Je vois le doigt et pas la lune. Ah, la tristesse. Atai Senkin ni hitteki suru gyokuseki kaiwai no himitsu o omae tachi ni oshietan da. Ato wa jissen shite miro. Atai Senkin. この先使う機会がなさそうなのが残念だ。店主、戻ってきたぞ。少し焼いてみたいから石を貸してくれ。焼く？いけませんよ、お客さん。焼かれたら売り物になりません。まあ、peut-être plus plutôt le faire comme ça。買わない。そんな。お客さん、もう少しお話ししましょうよ。買い物は話し合いからですよ。そうでしょ？こうしましょう。3つの石から少しサンプルを削ってお渡しします。今日あったのも何かの縁ですから、それくらいは負けておきますよ。安心してくれ。商売のルールは分かっている。いい功績だと分かったなら、損させるようなことはしない。ではこちらがサンプルです。彫刻刀で削りました。番号もつけてあります。薄すぎだろ。紙より薄い。いや、虫の羽よりも薄いぞ。ほぼ透明じゃないか。どうもどうも。この石たちはみんなお宝ですから、優しくしてあげませんと。万が一削りすぎたら、こちらが大損してしまいますからね。でも、こんなに薄いと火で焼いたらすぐ灰になっちゃわないか。商人から利益を奪うことは、空腹の狼に食ったばかりの肉を吐き出せと言ってるのと同じことだ。仕方がない。しかし条件さえ整えば、この白片でも十分問題。どんな条件だ？炎で温度を上げながら水元素の力で石を守る。そうすればサンプルが一瞬で灰になることはない。おや、お客さん、そういった知識もお持ちとは助かります。先入観を交えずに論じただけだ。それに必ず買うという約束もせず、こちらはサンプルを要求している。じゃあ、あとは実験できる場所を探さないと。あ、思い出した。モンドで見たんだ。ダダウパの谷のハウロー族のヒルチャールがすごく大きな鍋を持ってたぞ。サンプルを持って早速行ってみようぜ。Alors, à partir dans la vallée.Dans la vallée. Hop. Il était là, ouais. Est-ce que je passe par là? Oui, ici, ça sera plus simple, je pense. Grimpe. C'est vrai que je le voulais pas lui, mais il est quand même pratique là-dessus. Il est très bien pratique. Hein. Les gens qui ont fait des choses, ils sont très bien pratiqués. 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 Ils sont très bien pratiqués.Ah, il va falloir que deux, trois petites personnes quand même. Hiruchar たちが使ってるみたいだな。少し申し訳ないけど、割り込ませてもらうしかないよな。
Mais non, mais descendre là. Ah, j'aime pas quand ils font ça, là, c'est chiant. Son level 49 aussi, hein, ils ont bien augmenté. Heureusement, elle est super solide. Elle, elle. Que toi, et c'est bon. Ah, il prend cher. Allez, allons, chaudron. Là, j'ai un peu peur de me planter, mais bon, on va tenter ça, on va changer l'équipe. Je vais te mettre toi. Et on va rajouter l'autre avec son élément hydro au cas où. C'est bon, il n'y a que des mobs à tuer. Ah, vous êtes chiant, vous. また昼チャールが来た。しつこいぞ。
Honneur! Y'en a pas d'autres là? Et plus lui? Allez, on retourne là-bas. Top carte. J'en ai à faire 80 mètres. Shinamono a torioki shite arimasu yo. Dore ni itashimasu? Sou, sou. Oira mo kore da to omotta. Je me souviens plus. J'ai pas lu. Oki ni mesareta yo de nani yori desu. Ah. 3 ban no yodomari ishi o 1 hako morau zo. Kashikomarimashita. Tokoro de tonnaru koukishin desu ga お客さんはどうしてこれほど上質なヨドマリ石を必要とされているんですか？なあ、別に言っても支障はないから構わん。操船儀式の器具を作るためだ。操船？確かに噂は最近耳にしましたが、深く聞く勇気がなく信じておりませんでした。でも、はあ、信じられません。今の海水溝は昔と比べて少し衰えましたが、うちは代々岩王帝君の加護を受けてきたんです。言い伝えによると200年前に岩王帝君が城南を巡った際、道に迷ったことがあったそうで、その時この海水溝の匙で料理を召し上がったとか。もう過去のことですが、はあ、岩王帝君を送る儀式に使うものでしたら、このヨドマリ石は半額で構いません。どう？いいのか？今まであんなにケチだったのに。岩王帝君の加護がなければ今の貿易の都はありませんでした。商人としてそれで儲けを得ようだなんて思えません。くー、テンション。ça veut dire que s'il avait fait les profits, il aurait doublé quoi. きっと岩王帝君にも伝わるぞ。リーユエ七世とたゆまぬ努力を続ける商人たちの協力あれば、きっとリーウェは今まで通り繁栄し続けることができるだろう。ありがとうございます。どうしたものか、こんなに泣いてたら金運が逃げてしまいますね。選び終わったことだし、ヨドマリ石を持って。おい待て、半額にはなったけどただじゃないんだぞ。ああ、すまない、また支払いのことを忘れていた。どれ？うん、ない。何が？モラがない。恥ずかしながらまた手落ちがあった。どうする？結構な額だぞ。あ、そうだ、講師から資金をもらってた。よかった、足りるか店主に確認してもらおう。だめ、コンテリがコンテ。十分です、半額ならちょうどこれくらいになります。多少足りてませんが問題ありません。なあ、モラの件が解決したならそれでいい。ヨドマリ石を玉境台に持っていくぞ。
1モラも出してないくせによく言うよな。なあ、努力はする。今回の件は礼を言う。Allez, on va poursuivre. C'est pas très loin, c'est juste à côté d'ailleurs. Boken de Boken! Boken de Boken, oui, tout à fait. Tiens, je voulais voir aussi ce que t'avais à proposer, toi.Des pierres comme ça et de quoi forger, d'accord. Alors on donne tout. C'est dommage qu'on puisse pas augmenter un peu cette endurance là. Mais je vais où là? Je vais pas au bon endroit. Qu'est-ce que je fais? Pourquoi il m'a envoyé là lui?Tellement l'habitude d'utiliser ces GPS là que au final. Boken de Boken! Boken de Boken, par contre, je vais passer par là, je pense. Boken de Boken! Yosh, shupatsu da! Ah ben non, mais je peux pas. J'ai TPA, je vais sauter.Elle est superbe cette ville. ヨドマリ石をここに置いてくれ。すでに宝石の加工を請け負う職人を呼んである。あとそういえば急いでいたからまだ講師に会えてないな。職人への支払いは。そうするしかないな。ところでこの場所を貸してもらい儀式の準備を行っている。そうだ、同じ場所だ。これはリーウェ七世が黙認している。ここであんな大事件が起きたばかりなのに。あ、そういえばオイラたち容疑者だから戦艦軍には気をつけないと。でも絶雲の間から戻った後戦艦軍に狙われることはなくなった気がする。一体それとここに残っているガンオーデイ君の体。伝統的な呼び方を用いれば先祖の亡骸だ。そうだ、その名前だ。勝利は何でも知ってるんだな。それで先祖の亡骸は七星に隠されてるんだよな。七星は犯人の心当たりがすでにあるようだ。もしくは犯人への手がかりを全て揃えたか。そういうことは玉慶大の偉いやつらに任せておけ。彼らの心配をしてもただ悩みの種を増やすだけだぞ。儀式が行われるまで先祖の亡骸は一時的に黄金屋に保管されている。黄金屋って？リーウェ唯一の造幣局であり、テイワット唯一の造幣局でもある。七国で流通するモラは全てそこで作られているんだ。ぬや、別に悪いことなんてこれっぽっちも考えてないぞ。ただモラクスがいる場所にふさわしいなと思って。でもなんで勝利はそんなことを知ってるんだ？操船儀式は七星に黙認されている。
いわば半ば公式の催しだ。だから俺も内部の事情に一部精通している。それぞれの目的があるのだろう。でもまあこの商業の都ではたまに人に利用されることも受け入れなければならない。契約の神が治めたリーユエでは契約だけが裏切らない。契約以外のことは俺は特に気にしていない。さあそろそろ儀式に必要な高校の用意に取り掛かろう。高校？どこで手に入るんだ？店？いや神へ捧げる高校を作るには芸商花が必要だ。その品質も特別なものが必要になる。芸商という名の花はその花弁が上等な繊維素材ゆえ絹織物に多く使用されている。その香りは極めて上品な美しさがあり、神への貢ぎ物など厳粛な場にふさわしい代物だ。また勝利が上流階級の豆知識タイムに入った。詳細は割愛させてもらおう。まずは俺と共に商人から材料を買いに行くぞ。Alors, quête terminée. Bon allez, je vais faire ma petite quête journal juste à côté, puis je vais m'arrêter là. Parce qu'effectivement, ça va être très long sinon. Si à chaque fois il peut aller chercher des trucs, du matos... Ouais, dans Warcraft, hein. Quel con. Ah, j'ai glissé. Ah oui, faut que j'aille discuter avec les Jones. J'ai eu du bol, il va falloir que je les écoute cette fois-ci parce que. Yosh, shuppatsu da! Hey Meng, qu'est-ce que t'en dis toi? Un navire. J'irai 5 alors. Ouais mais pas deux, deux et deux, ouais bah si deux alors. Ouais bah oui c'est pas ça là. Bon. Allez bah écoutez, je vous laisse, je vais donc vous souhaiter une bonne soirée à toutes et à tous, une bonne journée, une bonne nuit. Et je vais vous dire à bientôt. Allez, au revoir.